ke tukang panciang. Oke DJ, lagi lamunya langsung buah. Tutui jo jalo-jalo sonsong. Manjalang subuh ane marilah siang, buku ayam anak
basabi di nanti kan organ satu saluang nanti juga langsung mati organ tu saluang. Ayalah mama jadi sana ladek na biasa jam 3 kita berhenti di rantau Jawa ke jalan. Oh tipak kada kediri kami malam kini sebagai menghibur dari sana semalam ko kru Salong Dendang, Luak Nantuo maupun youtuber kami dari Sungai Rumbai. Kato kuak do salah muli kuak do tadorong saluang kuak do salah pati organ kuak do salah kincah. Kami berendang kok kurang pandai. Tagi sia mamak de pantun tersinggung Tuhan dek kacika. Dape di gurau, api di gurau. Jangan dimasukkan ke dalam mati. Ililia kapasurantia, kapasien sui nak jauh. Bari larila mamak baragia, baragian mamak untuk belanja. Kami segenap kru dari Salong Dendang, Luak Nantuo mohon undur diri. Ampun sudai dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.